The Ar-Arakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. Itanti oras nga inakipapanaw dita sidong mo, anak ay iruamag, di ako makayat adumteng kastoy agundaway. Di ka nagsangsangit agpakadakon ayat ko. Diya kaya ta makita nga lumlumdaan ka, tati papanaw ko lagip mo balunek, iti lugara papanak siksikan tolata. Di ka nagsangsangit agpakadakon ayat ko. Kastan biyak ko agsingsingpet kanto, no awanakton dita sibay mo. Sapay ko tanay payan katragza, umanay alagipem inton kailiw na. Singpet kanto, no awanakton dita sibay mo. Sabay ko tanay bayan katragza, umanay alagipem inton kailiw na. Singpet kanto, no awanakton dita sibay mo. Sapay ko tanay payan katragsa, umanay alagipem inton kailiw na. Kanto, no awanakton dita sibay mo. Sabay ko tanay payan katragsak, umanay alagipem inton kailiw na. Umanay alagipem inton